Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Muhammad Manfatur Rahman di channel YouTube FVF Tutorial. Kali ini saya akan bahas mengenai bagaimana caranya membuat slime ya. Nah, bahan-bahannya yaitu ada aktivator, terus lem ya, lem cair ya, lem final. Terus ada yang mama lemon ya. Nah, kita langsung aja ke cara pembuatannya. Nah, nanti di sini untuk tempat aduknya. Kita tambahkan mama lemon ya, cukupnya aja di sini. Nggak usah terlalu banyak ya. Nah, kita segini aja cukupnya. Kita cukup segini untuk membuat slime-nya. Terus habis itu kita tambahkan lem ya. Kita tambahkan lem. Kita masukkan lemnya secukupnya. Sudah selesai. Kita aduk-aduk dulu ya. Kita aduk-aduk. Nah, setelah kita aduk, kita tambahkan aktivator. Masukkan aktivatornya. Nah, ini.
Nah, ini sudah selesai dan sudah jadi ya. Nah, kita lihat ini. Nah, ini slime yang sudah saya buat ya, dan sudah jadi. Saya pegang karet. Slime ini